belai hambai. Norok surima bisingtwi, norok lobma bisingtwi, haino hai o khoroksa babani ashram haino, mane, tamo sasini bono, obo haino hwnkhe bini o ashram hai, ba bini seba ashram hai, hwnkhe omo hai jaga o tei mwtai ni bebosta wngkha, oro tak khwlainai. Gana tei hotel rok manthokya lama rogo, hwnkhe o jaga o kuno rok wngkha be arrangement kha, tak lekha lekha khe tongwi twi tongwi tong khe tini sobse best ni kaisa tini cooler rok ma kaisa se hao thupani, hao thupano cooler rok ma kha, hwnkhe saka bo fan tongo. Sana thangma hall hai phano kaham hai se. Hwnkhe gata rok bo kutung rok mankha. Dago des, ya phone chete better le. Office room se. Oro cooler rok omo joto tongo, abo norok surima bisingtwi tini upgrade wngkha chini tongmani bebosta bai se. Mane omo automatically se set up wngkha nai se. Am bagwi jotono hambai, jotono norok suri di, jotono norok chini bagwi, chini bagwi norok prayer khlai di. Hambai jotono Tipra hani borok.